Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Guru Bangsa Channel, channel yang ikut serta dalam mencerdaskan kehidupan bangsa. Bagi Anda yang belum subscribe, silakan subscribe, klik like and share agar manfaat dari konten ini dapat tersebar luas. Saudara, di dini hari ini ternyata setelah saya amati, saya duduk di bawah pohon asam. Pohon asam biasanya orang mengenali sebagai asam Jawa atau yang dalam bahasa ilmiahnya dikenal sebagai Tamarindus indica atau saya dikenal juga sebagai tamarin. Nama ilmiahnya Tamarindus indica. Nah, Tamarindus indica atau asam Jawa itu biasa digunakan untuk obat batuk pilek dan juga demam. Batuk pilek dan demam karena dia juga memiliki kandungan sebagai antibiotik. Juga sebagai penurun panas, antipiretik, dan juga menghilangkan rasa nyeri, analgetik. Nah, untuk analgetika ini tamarin itu biasa digunakan untuk meringankan penderitaan rematik atau juga sendi. Nah, kita lihat dulu bagaimana tamarin ada di pohonnya dan akan kita bahas apa kandungan lengkapnya dan juga apa manfaat lengkapnya. Kita ikuti langsung ke TKP. Demikianlah pemaparan kami tentang Tamarindus indica atau asam Jawa, kandungan dan manfaatnya bagi kesehatan kita semua. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.